Сывлӑха ҫирӗплетмелли хӑтлӑ стадион вырӑнне суранланма пулакан лаптӑк. Шупашкар районӗнчи Атайкассинче пурӑнакансем пӗлтӗр кӑна хута янӑ спорт площадкипе кӑмӑлсӑр. Унти кӑлтӑксене Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем те шута илнӗ. Вӗсемпе пӗрле ятарлӑ рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Атайкассинчи шкулпа ача сачӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ ҫак стадиона иртнӗ кӗркунне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ. Анчах та халӑх унпа паян та йӗркеллӗ усӑ кураймасть. Сӑлтавӗ – палӑртнӑ ӗҫсене кирлӗ пек туса пӗтерменни. Проект тӑрӑх кунта чупмалли ҫул, волейболла, баскетболла тата футболла вылямалли икӗ лаптӑк тунӑ. Вӗсен хушшинче уҫӑлса ҫӳремелли тротуар пур. Унтах саксем вырнаҫтарнӑ, ҫутӑ юписем лартнӑ. Пӗр кӗтесре тӑрӑ айне сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Анчах та ӗҫе вӗҫне ҫитермен. Ҫак площадкӑна паянхи кун уҫмалла пулман. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек пулмалла мар вӑл. Мӗншӗн тесен кунта ача-пӑча выляймасть паянхи кун. Ашшӗ-амӑшӗсем те пӑхса тӑраймаҫҫӗ. Тепӗр чухне кунтасем ӳксе аманма пултараҫҫӗ. Тренажерӗсем те ҫителӗксӗр. Кунта тата ҫӳремелли, ура йӗркеллӗ пусмалли площадкисене туман. Мӗншӗн тесен кунта тимӗрӗсем тухса тӑраҫҫӗ пӗтӗм ҫӗрте, ун ҫинче такӑнса ӳкме те пулать. Атайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ тренажерсен лаптӑкӗнче резин ҫемҫе сий сарассине сметӑра пӑхса хӑварман тет. Ҫавах та ку йӑнӑша тӳрлетмеллех. Ҫав тренажерсен площадкине майлама пирӗн хамӑр енчен майне тупма шухӑшлас пӗт. Хӑш, хӑш бюджетран район, республика пирӗн енчен спонсор тупасси пирки-ши ҫавна пирӗн хамӑрӑн малалла шутлас пӗт. Халӑха канӑҫсӑрлантаракан тепӗр ҫивӗч ыйту – стадионти ҫӗре тикӗслесси. Документ тӑрӑх кунта ҫерем ӳсет, чӑннипе вара каламасӑрах курӑнать. Футбол вылямалли уйӗ тикӗс мар, ӑна хытарман, курӑкне акман, курӑкӗ шӑтса тухман, ҫум курӑкӗ анчах. Унта чупсан, футболла вылясан урасене сусӑрлама пулать. Ҫакӑ пуш сӑмах мар. Иртнӗ ҫул кунти ҫӗре строительсем чуллӑ тӑпрапа якатса хӑварнӑ пулнӑ. Ун хыҫҫӑн стадионти чул катӑкӗсене урок вӑхӑтӗнчех шкул ачисене пухтарнӑ. Мечӗк вырӑнне кашни аллине витре тытнӑ. Халӗ подрядчик гаранти йӗркине пӑхӑнса хӑйӗн йӑнӑшне тӳрлетме тухнӑ. Ҫак тӑпра ҫинех ҫӗнӗ сий сарать. Подрядчик 15 августчен ҫак ҫӗре тикӗслетмелле, якатмалла, курӑк акмалла. Ҫӗнӗрен саракан тӑпра пахалӑхӗ халӑха каллех иккӗлентерет. Куратпӑр кунта ҫӗнӗ ҫуртсем строить тӑваҫҫӗ. Ҫав стройкӑран стройка тӑприне кунта килсе тӑкнӑ. Паллах, вӑл лайӑх мар, тӑпри чулсемпе, кирпӗчсемпе. Стройкӑри ӑпӑр-тапӑр тӑприне илсе килсе тӑкса ҫампала тикӗслесшӗн халь вӗсем. Волейболла тата баскетболла вылямалли лаптӑксене вара нумай тытӑнса тӑман сӑрӑпа сӑрланӑ. Юписене те кирлӗ пек ҫирӗплетмен. Юписене тӗрӗс мар лартнӑ. Вӗсем сеткине хытӑрах туртса карӑнтарнӑ чухне шалалла тайӑнаҫҫӗ, курма пултаратӑр хӑвӑрах. Шалалла тайӑлнӑ та вӗсем. Ку кӑна та мар, проект тӑрӑх стадиона йӗри-тавра йывӑҫ-тӗмпе симӗслетмелле пулнӑ. Смета тӑрӑх ҫак стадионта метр ҫурӑ ҫӳллӗшӗнчен кая мар 148 чӑрӑш лартса тухмалла пулнӑ. Чӑннипе вара эпир паян кунта мӗн куратпӑр? Ҫак пӗр пӗчӗк лаптӑкра урлӑ-пирлӗ 21 чӑрӑш лартнӑ. Акӑ вӗсем ӳсеҫҫӗ. Ҫӳллӗшӗ те метр ытларах кӑна. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пире кунта пулмалли ҫӗр тӗп ытла чӑрӑша ялти урӑх вырӑна лартса тухнине каларӗ. Ку, паллах, сметӑна пӑхӑнманни. Проектпа килӗшӳллӗн строительсем стадионпа юнашар вырнаҫнӑ Ҫамрӑксен урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫурт картишӗнчи тротуарпа асфальт ҫула та ҫӗнетнӗ. Анчах кунта та йӗркене пӑхӑнмасӑр ӗҫлени куҫкӗрет. Ҫак чул катӑкӗсене курсан вырӑн-вырӑнпа асфальт пачах та ҫук теме юрать. Ҫитменлӗхсем пайтах пулин те палӑртнӑ объектсене вырӑнти пуҫлӑхсем вӑхӑтра йышӑннӑ. Ял пуҫлӑхӗсене кунта ыйтусем лартатпӑр. Вӗсем паян пире йӗркеллӗ каласа параймарӗҫ, мӗншӗн ҫакӑн япала пулса тухнӑ пирки. Ҫавӑнпа та вӗсене йӑлтах пӑхса тухса тепӗр хут кунта мӗнле каламалла тӗрӗслекен тӗрлӗ пайсене те хутӑштарса кунта тепӗр хут йӑлтах ҫаврӑнса йӗрке тумалла тесе шутлатпӑр. Асӑннӑ ӗҫсене тумашкӑн Атайкассине вырӑнти тата республика хыснинчен 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе яваплӑха туйса тухӑҫлӑ усӑ курнӑ пулсан ялти стадион пач урӑхла, самай пуян тата илӗртӳллӗрех курӑнмаллине калаҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Лару-тӑру уйрӑм тимлӗхре пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.